Okay guys, selamat petang, selamat petang. Ah, petang ini kita operasi. Operasi tombak sawit. Nah, tu mansau. Ah. Nyin kawan siko ah. Dah dulu dah. Okay guys, kita ngiga belanja dulu. Nya tinggi sawitnya. Kurang buah. Laban bulan nyin kemari laun numbak uhh berapa hari bulan 22 hari bulan. Bulan 12 mari uhh tu tumu agi. Uhh tu parit dah gaga ku awak ka ai nadai niti jalai. Jalai nadai putus uhh tu ka agi ka changkul. Okey sepiak tu ngurang ba kanan ngurang uhh kiba engkumbu uhh kurang buah. Tu jalai jalai tu temuka putus ke putus laban ai laban ai niti jalai tu ulih nyangkul baru ulih ngaga baru. Selalu iya ditu nugong siti angkut buah tu tunga ditu. Okey. Aaa jalai tu nyu nya dah laban ai tu nya. Buah ilak niki tu ulih tu dalam ai tu nya uhh ulih nyangkul baru tu ila. Menua tu dua tandan tu deh bai. Uhh ber tumbak. Okay panas hari. Nadai betupi guys. Uhh tu repak bedau spray. Bedau pancit bedau tebas. Bedau isi hari enggau nebas nya. Okay guys tu gaya sawit aku. Tu ukai pawang beli tu guys. Uhh tu semua pawang cabut anak liar. Uhh ka meli mar mai. Ni tumbak siti bang, dah baik keluar. Berapa titik tumbak bai? Dini. Ada ku menda kah? Apo, ada ku menda nyin tadi. Ada menda ya aku tadi. Nya ku mai tu tadi. Oh, nyau niki ke atas baru tu. Tumbak siti je panjai agi. Ku mai ku dah bai magang tadi. Okay guys, uh, tu ya. Uh. Oh, kurang mai bisi ndak menua tan tu lagi ha. Ngarap ka bisi dua tan pemam. Nikel ke atas baru ngelengkau ngambi tumbak. Tumbak tinggal. Pemah jauh ke atas niki lagi. Adai ada pura kia ko. Di langkau nya atas ni bukit nyin. Nah, nya orang. Nya ya. Hmm. Si ikan? Hah? Si ikan? Ndai? Eh, tumbak tinggal atas tadi. Dia dengan tumbak di si gerobak tadi. Okay, ngena jalai pintas guys. Jalai pintas ni lagi. Dapat gate lagi. Hmm, ya, ya. Tu bisi dua tandan sepun. Dua tandan. Masak. Okay. Jalan pintas. Naik bukit. Niki bukit jalan pintas. Okay guys. Ha. Nama kebuah kuning-kuning ke nya daun eh. Nya daun sawit tu. Kuning-kuning. Ya musim hujan ke. Hai, macam setengah-setengah ni ke bukit. Eh, dah, masuk berjalan baru. Sanik sawit baru ga. Bedau buah. Tu litan kebun lama tu. Litan kebun lada suba. Dudi agi tanam. Ngeruang jalai laban ai. Nya iya. Nya penambah tadi padahal. Tu langkau ku. Madi enggau betapok ke ujan panas mah. Nadai entu enggau diau. Anyin buah petai iya. Bisi buah petai. Sida ndai mayuh. Aa bisi berapa tangkai. Entu peda guys. Lagi ngambi petai ti sempat. Tu sawit baru. Baru kira ke 2 taun lah. Baru 2 taun. Kira ke 2 taun lah ku. Nya rian manah nih. Ngarap ke rian tu nyadi tu nyo laju nyo tu besai. Tu nyo baruh tu nyo besai buah. Sida pun nya sepun. Sepun nyin dah pindah kin. Tu lindung laban tebu tu. Agi mimit bedau bebuah tu. Ha nyin enggau madik ku. Madik tuai ku empu nyin spray nyin. Bedau mentedang iya bedau spray ari siap hari. Laban orang gawa perintah pedih ngeninting hari cuti ngintu ke sawit. Iya. Enti sida dah bisi cuti baru sida ulih ngintu iya. Bala anak enda kerja megang jauh ari menua ga nya ngasuh lalu enda tintu tudah. Nya pawang keladi. Ulih mai keladi tu pawang tu bai pulai ke ladang ila tanam ladang. Lansat baru ke idup lansat nih. Pun asam bisi pedalai bisi rian bisi baruh nyin ah. Tebu mayuh baruh nyin. Tu semua ulih nyabut magang deh. Pawang liar magang. Ha, pawang cabut magang. Ukai pawang beli eh. Ukai pawang beli. Sepun nadai pawang beli tu. Ha. Tu sibau dai ga buah. Tu sibau. Aaa nya pun kemayau mih. Taun nyin kemari aaa lebat mai tu. Meda pengelebat sepun tu. Tu bisi 2 3 tandan ja. Ngarap ke taun-taun ke mua tu bebuah baru sama-sama lebat buah. Okey tu naga aku kai nyerupa mai naga aku tu nya berun siang nadai isi hari aku pulai ke menua nentu ti gawa ga ka enda gawa nama tedempa nama kena bebayar ka kereta. Kopi sepupun pun nya kopi tu dah. Semadi nadai. Jaku sempama kitai Iban jaku semadi nadai. Kopi tu dah.